Ustani! Ja sam kolovođa Zoran Marković. Ja sam ovdje Bog i Vatina. Ko bude griješio, prlja i cijepa kolo, bit će kažnjen. Desna! Kreni! Idemo dalje sa ličkim prelom, dakle blizu smo kraja ovog oficijalnog našeg programa, dalje ide zabava, samo još 2-3 riječi, dakle ovako. Mi smo večeras htjeli da pokažemo vama da smo mi Ličani, ali prije svega da smo mi ljudi, jer tako nas je učio naš veliki patrijarh Pavle, da budemo prije ljudi, pa tek onda Srbi, pa tek onda Ličani. I zato imamo i hrabrosti i ljudskosti da večeras pozdravimo sve naše pravoslavne Ličane koji su rasuti svuda po svijetu zajedno s nama. Šaljemo im veliki pozdrav odavde. Posebno želimo da pozdravimo i one naše Ličane tamo koji su ostali u Lici, kojih je veoma malo, koji žive veoma teško i nada sve nesigurno. Ali naravno, kao što sam i rekao, imamo mi hrabrosti i ljudskosti da pozdravimo i one Ličane koji nisu pravoslavni. Lika nikad nije bila samo pravoslavna, to znamo svi. Oni koji su ljudi, njih pozdravljamo i kojima je iskreno žao zbog toga što su njihove vjekovne komšije silom mračnih bjelosvjetskih moćnika otjerane iz Like.
A isto tako želimo da pozdravimo i one Ličane koji nisu pravoslavni, koji su posle ovog rata postali Ličani, izgubivši negde svoje kuće i vođeni istom ovom rukom došli u Liku, njihova djeca se danas rađaju u Lici. To su Ličani de facto samo one koji su ljudi. Ali nikada nećemo pozdraviti one koji negdje u tami našeg napuštenog zavičaja slave zločine, koji su danas jadni i bjedni, praznih duša i okrvavljenih ruku, opkoljeni našim jamama, bezdankama i koji traže zračak svjetlosti, ali još uvijek ga ne mogu naći. Dragi prijatelji, Prelo je počelo nešto u ovom stilu i mi sad privodimo kraj ovaj program. Vinka, druže. Kaže moj Željko, ajde divani, nešto divani dok se mi zapakujemo. To je Krila zavičaja, oni uvijek ko babe, sad će oni. Kažu na ličkom sjelu, uvijek poslije sjela nastane nekakva hajka. Dolazi Đuka, svitnja, kući materije grdi. Crna ćeri, što si tako raščupana? Ma ništa, majko, bila sam na ličkom sjelu. Pa sjelo se poslije pretvorilo u hajku. I tako je Đuka fasovala batine kad je došla kući. Sada li ima, zagratit ćemo u žici u struju. Kaže zec, nije to pjevao sigurno, boji se, kaže on, kad ja umrem, bit će sprovod mali, samo žene i konobar stari. To je njegova iz njegovoga sela. Sreće mu je pa nema večeras popa Aleksandra, oca Aleksandra, kaže, lezi mala na jelovo granje, da ti Željko čita vjerovanje. Ide kući, vodi curu i pjeva, joj mila majko, voli nas jednako, ili jednako ili nemoj nikako. Ili kaže, a ne smije to pjevati, ja ću reći, malu moju ujela je zmija, kad se nisam upišao od smija. Mučni malo moja tamburice, ne bi li me čule udovice. Pa kaže, ništa slađe od naše seljanke kad se pregne da pere opanke. Mala moja čarapa ti spala, a možda i moja, podigni je ruka ti otpala. Prodro mi se opanak na peti, uvijek mi je lička pita na pameti. Nemoj mala da te zora vata ko magarca oko mojih vrata. Ženo moja, poštena mi budi, ko ne traži ti sama ponudi. Cura noge prala na kamenu, sušila i na mome ramenu. Oj, motiko, slomit ću ti uši, ti si mojoj dodijala duši. Ljubio sam i ostalo mi je, sad nek ljubi ko ljubio nije. Kišobrane, ne daj kiši name, mala moja, ti bježi pod dame. Ja bolove imam u nogama, odajući za tuđim ženama. Ženit ću se 7-8 puta, dok ne nađem koja nije ljuta. Sviraj zec i Krila zavičaja, slušajte sada. Hvala.